Mae pawb yn gwneud cynlluniau. Cynlluniau siopa, cynlluniau penblwydd, cynlluniau cinio, cynlluniau gwyliau hyd yn oed. Mae newid yn rhywbeth gallwch gynllunio ar ei gyfer hefyd. Mae tyfu fyny yn llawn o newidiadau. Yr enw rydyn ni'n ei roi ar yr rhain yw pontio. Os ydych chi'n defnyddio gwasanaethau gofal iechyd plant, mae'n debyg y byddwch chi'n pontio I wasanaethau oedolion pan byddwch chi rhwng 1 ar 15 a 19 mlwydd oed. Mae pawb yn wahanol, felly bydd symud gwasanaethau yn digwydd ar amser sy'n gweddu orau I chi. Rydyn ni eisiau gwneud hyn mor llyfn a'r hwydd a phosib. Felly, mae creu eich cynllun pontio a throsglwyddo yn digwydd ar ôl I chi droi'n 2 ar 10. Bydd eich cynllun yn cynnwys eich anghenion iechyd, beth mae disgwyl iddo ddigwydd, amserlen o pryd fydd pethau'n digwydd, beth y cytunwyd arno, pwy sy'n gyfrifol am eich gofal, beth sy'n bwysig I chi. Bydd eich cynllun yn gweithio fel pasbort. Mae'n cynnwys eich holl wybodaeth fel nad oes rhaid I chi ailadrodd pethau o hyd. Rydych chi hefyd yn cael dewis rhywun I ddod yn weithiwr a enwyr I chi. Gallai fod yn nyrs, yn weithiwr iechyd proffesiynol, eich meddyg, neu rhywun arall rydych chi'n ymddiried ynddo. Eu gwaith yw gwneud yn siŵr bod eich teulu, eich meddyg lleol, a'ch tîm gofal iechyd I gyd yn cymryd rhan, eich helpu gyda eich cynllun, gwneud yn siŵr eich bod chi'n cael dweud eich dweud mewn penderfyniadau sy'n cael eu gwneud. Byddan nhw hefyd yn mynd gyda chi I gyfarfod eich tîm gwasanaethau oedolion, felly dydych chi ddim ar eich pen eich hun. Mae cynllunio'n gwneud gwahaniaeth gwirioneddol, felly os ydych chi eisiau gwybod mwy, siaradwch gyda rhywun ar eich tîm gofal iechyd, neu archwiliwch hwn.